Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari naman kita karon sa nanorte nga bahin sang probinsya sang Iloilo. Sa matahom kag historic nga banwa sang Putotan. Ining Putotan sang una nga mga panahon ginatawag nga Kaputatan tungod sang madamo nga mga kahoy nga nagatubo sa palibot sini nga ginatawag putat trees. Karon, ining Putotan kilala na bilang Christmas capital of Western Visayas. Kag ining Putotan humalin pa sadto, kilala naman bilang isa sa mga major rice producing towns sang probinsya sang Iloilo. Ila ginapatihan nga ang mga una nga mga pumuluyo nga nagpuyo sa sini nga duog amo ang mga descendants ni Dato Ramon nga apo pa ni Dato Puti nga isa sa mga 10 legendary Bornean datos according sa maragta sang Panay nga nagsettle diri mismo sa isla sang Panay. Sadtong mga middle 1500s, madamo nga mga Chinese merchants ang nagdala sang ilang mga produkto kag baligya diri sa banwa sang Putotan. Pero kabalo-bala kamo sang isa sa pinakaimportante nga hitabo diri sa Putotan sa patag sang maragtas sang Iloilo kag Panay, ang ginaselebrar sang mga taga-Panay nga heroine o ginatawag Joan of Arc of Panay nga amo si Teresa Magbanwa nga ginbunag pa sadtong 1863, nagapuyo kag native sang Putotan, Iloilo. Si Teresa Magbanwa nga mayara karon sang iya monumento dira mismo sa tubang sang ila matahom nga City Hall, nakig-away para sa pungsod sang Pilipinas. Sumugod pa sadtong Spanish Revolution sa mga 1890s, hantod sang pag-abot sang mga Amerikano paagi sa Philippine-American War, madamo nga mga giyera kag makapakig-away ang gindaog sa pagpamuno ni Teresa Magbanwa. Si Teresa Magbanwa isa ka bata sang Putotan kag ginapabugagid hindi lamang sang mga Putotanon subong kundi sang bug-os man nga pumuluyo sang Panay kag Visayas bilang isa ka heroine. Si Teresa Magbanwa ginadumdum sa gihapon hasta gid karon. Sadtong tuig sang 1997 naman, nagsugod nga gindeklarar ining banwa sang Putotan bilang Christmas capital of Western Visayas tungod sang ila matahom nga mga suga nga mga dekorasyon sa tion sang Disyembre sa ila pagselebrar sang ila nga Iwag Festival diri. Kag angot naman sa syudad sang Victorias, ang iloy sang anay mayor sang aton syudad nga si Mayor Francis Frederick Palangka kag lola sang aton nga City Vice Mayor subong nga si Vice Mayor Derek Palangka nga si Lola Hermelina Pulmones, isa man kabata kag tumandok sang banwa sang Putotan. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako, si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.